Hello, is mis Gwen Culbertson agus sàr-eòlaichean agus pod-chraoladh úd me Fhoghlam Tro Mheadhan na Gàidhlig. Bhí fas chomhlua agus ha fas lua mar sin go maith deireadh díolach agus bhí sin bhí deireadh fé mura bhí deireadh. Ha mí a bhí bliain í sàr-eòlaichean Fhoghlam, teacherin, ceannarstan scoile, ceannarstan bhainne agus dh'oileanaich in sàr-eòlaichean in dreuchd. sé bhí crit go bhfuilú macailiúr, go bhfuilú gálaigh agad macailiúr agus máir son airtas a dhéanamh h-aon a dhéanamh. So sé misneachaidh can an Gwen a bheit mí amachir, ach sin céiste ha chu dragad mór an hísean. Har na cóig frógramin seo clunne sin murain chúspadan na ha buntin rí àrd-sgoile agus ris a bun-sgoile. Van de beken rutten ha me sé dh'oighean ha mi smaoineachaidh gyda engan rutten scútar mi sé vi cheistean can an sàr-eòlaichean. Ha mise a bhí nam hítear bun-sgoile, nam cheannart agus ha mí a bhí an sás an na leasachadh agus cruachadh gadas an líteadas. Nise nam gríoch ag solmarostig, ha mí an sás le trénig na hácinne lochgan dí luchd-teagaisg. Ha mí dáchas go bí na programan seo fémal dh'agallamhan, luchd-teagaisg ha úd san dríoch agus iad san dh'agallamhan úd. Agus go deireadh duine sa bí ag go bhfuil an Fhoghlam Tro Mheadhan na Gàidhlig. Dé tachart nu agus àrd-sgoile dé na bhsin. I bharach gona cúspar an móra, bí becin fiala an cúteach. Ha mar rut car virtual, mar neachaidh virtual a bhíachcha. Dúra son an stúdú an fáin godal. So mar sin ha da dugí as a glas. Ha de smaoineachaidh mis a bhí sin. Clunne sibh a hiad frógram an ddícheh lá hadíchiad hín túchtain. Le bhí leintain achas Spotify, Apple Podcasts nó achas a bíala far an féisiú nar pod-chraoladh, cúmsúil achas pod, ins na mian an social ta cúteach. Hí sin an nuirsin sibh.